Y problem ydy, dwi'n meddwl mae'r fadl yma yn mynd yn fyfnach na amdan arian. Dim yn fadl amdan arian, mae'n mynd yn fyfnach na hynny. Mae amdan hunaniaeth. A dwi'n meddwl yn warthus fod yr unig sianel radio Cymraeg yn y byd sy'n hollol Gymraeg yn disgyn amdan umbrella'r BBC, fucking British Bullshit Corporation neu Brainwashing Corporation neu beth bynnag ti eisiau galw fo. Mae mor centralised a mae gyd yn dod allan y Lloegr. A mae angen galw am sianel radio Cymraeg sy'n dod o Gymru, dim o Lloegr. Oherwydd mae polisiau'r BBC mor fucking centralised. Dwi wedi bod digon parod yn y gorffennol i critiseisio Radio Cymru a critiseisio polisiau nhw. A maen nhw wedi dweud o'r blaen na da ni'n gwrthod chwarae chi oherwydd iaith yn wefus a beth bynnag. A dwi dal i ryw rafan sefyll efo hynny fod mae Radio Cymru angen moderneifio. Maen nhw angen gwella cyn i Cymru fatha cenedl gallu symud yn ei flaen. A mae yna lot o waith i wneud eto. So ni'n dweud, dwi wastad yn mynd i ganu beth sy'n dod allan o'r calon ni. Os mae hynna'n dod allan yn Saesneg, mae'n dod allan yn Saesneg. Os mae'n dod allan yn Gymraeg, mae'n dod allan yn Gymraeg. So mae gyd yn subconscious. So dwi'n mynd amdano y pres. Na, dwi'n mynd i ddechrau canu yn Saesneg oherwydd dwi awydd mwy o bres am greu beth dwi'n neud. Mae jyst yn beth sy'n dod allan.